Justice, justice, justice. We want justice, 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 justice. We want justice, justice. We want justice, justice. KSA, long live, long live. KSA, long live, long live. KSA, long live, long live. DSU, long live, long live. DSU, long live, long live. DSU, long live, long live. KSA. Nelitum dak Manja havar along nelitum inut Thadou atum along Thadou Literature Chairman aphan apran armut detlo nithom nisi aphrang. Apran armut detlo, la apran karmut atum ke isi song ari kachirungtang asong, lake KRA. Ngok lapen KRA pu ke lake Karbi Anglong along ba Assam along asong kali. Lake Manipur pensi operate, Manipur pensi bang nangklembom. Lasi laso asong itum Karbi Anglong aphan kopine akerap lapen kopine akejoi nangkipidun ma pusi neli karju kangtung. Ilitum song throk monsam hangdet monsam aphansi Karbi Anglong monsam aho sonat temon dun nangji pu kematha pensi ari chirunglo. Ari chirung-et pen pini inut ta Karbi Anglong along lason alam abang itum arjulongledetlo, akesung ta pupedetlo. Seta non KRA pu ceasefire camp Manja ahavar along la Chohangveng pu alangtum chi-ir adim alongsi KRA ceasefire camp dokoklo. KRA ceasefire camp kedokok pen ajoksi pini laso amember, cadres latum camp risim kangtang ke-ot atumsi laso amonit aphan apran envetlo. Alam ta dak alam kali, lake Manipur along ahavar along alam lake. Manipur along ahavar alam pen apotsi apran endetlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen Dimasa Lo Charli Asong lapen Thadou Lo Charli Asong pen chenglok dak prekjam prekjam Thadou atum chetongsi laso alam nelitum kepangdak kangtung ke lahenlo. Kopine akesung dokok pusitame kedamtang anta ilitum aphan Assam Police, Karbi Anglong Police pensi nangrapbom, Assam Police, Karbi Anglong Police pensi solve bomlo. Pada KRA atum kedo pen akejoi ave pulo tangte KRA pu abang ke Karbi Anglong pen bang prapjin pen hekserak si kimi. Kaprek Assam ahavar along bang ilitum chinidunde. Ta Karbi Anglong along kedamtang anta ilitum chinilo koson akesung si itum kepotang mati. Lasi lason akesung jongsi latum dobom puteng ko itum chetong nangkok ta thek. Lasi neli ilitum man kedo Doctor CM Doctor Tuliram Ronghang aphan neli kachiningri kangtung ke lang la risim ke-ot tang atum aphan ceasefire camp abang an pen Karbi Anglong pen heklot si keme. Ko jongsi la klemkle pulo tangte itum kevangji lang arni kesung puji, lasi neli KSA atum pen neli Manja ro pen ke lasi pangdak kangtunglo. Jongsi Assam government pen mate Karbi Anglong pen jongsi Autonomous Council pen lapen Karbi Anglong police pen jongsi laso mo klem thekthe pute nelitum KRA camp ke nelitum KSA pensi cherai detji. Alongle pen punon ahem pen punon nelitum si cherai detji, nelitum si damkokji. Lapen nelitum kachesong nangji angdeng an, kedam nangji angdeng an nelitum damji. Lasi la-an henlo. ইতিমধ্যে আপোনালোকে গম পাইছে, যোৱা কিছুমান দিন আগতে থাদৌ এজন লিডাৰ, তেখেতক মাৰ্ডাৰ কৰা হৈছে আৰু তাৰ ডেড বডিটো এতিয়ালৈকে ৰিকভাৰ হোৱা নাই। গতিকে থাদৌ কমিউনিটিৰ লগতে আমি ডিমাচা ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন আৰু কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যনে আজি কণ্ডোলেঞ্চ পাতিব আহিছে আৰু তেখেতৰ ন্যায় আমি জাষ্টিছ খুজিবলৈ আহিছোঁ। আৰু মই এইটোৱে কওঁ, ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ আৰু গভৰ্ণমেণ্টক এইটোৱে দৰখাস্ত কৰিব বিচাৰোঁ যে যিখিনি মেচিনাৰী ৰিকুৱাৰ্ড হয় ডেড বডিটো ৰিকভাৰ কৰোঁতে ইয়াত লগাই দিব লাগে আৰু সোনকালে তেখেতৰ ন্যায়টো পাব লাগে। আৰু যি কমিউনিটিয়ে নহওক,